Finîts ducj chescj discors, Jesù ur disè ai apuestui: O savês che fra doi dîs si fâs la Pasche, e il Fi dal om al sarà consegnât par jessi metût in crôs. Alore i sorestants dai predis e i anzians dal popul si derin dongje tal palaç dal sorestant dai predis, che al veve non Caife, e a faserin consei par brincâ Jesù cul ingjan e fâlu murî. A disevin però: No intant de fieste, par no che a nassin rivoltons framieç dal popul. Lât Jesù a Betanie in cjase di Simon il levrôs, biel che al jere sentât in taule, si svicinà une femine che e veve te man un vâs d'albastri plen di un vueli profumât, une vore cjâr, che lu strucjà sul cjâf di lui. Viodint chest fat, i dissepui si sustarin e a diserin: Parcè dute cheste strasserie? Si podeve vendilu ben, e ce che si cjapave dâural ai puars. Savude la robe, Jesù ur disè: Parcè lambicaiso cheste femine? Jê e à fat une buine opare viers di me. Parcè che, biel che i puars ju vês simpri cun vuatris, me no mi varês par simpri. Se jê e à strucjât sul gno cuarp chest vueli profumât, lu à fat pe mê sepulture. Us al dîs in veretât: là che al sarà predicjât chest Vanzeli in dut il mont, si fevelarà ancje di ce che e à fat jê a so merit. Alore un dai 12, chel che i disevin Jude Iscariot, al lè dai sorestants dai predis e ur disè: Trop mi daiso sore che us al consegni? E lôr i stabilirin 30 monedis d'arint. Di chel moment al smicjave la ocasion juste par metilu tes lôr mans. Te prime dì dal pan cence levan, i dissepui si svicinarin a Jesù par dî: Dulà vuelistu che o preparìn par mangjâ la Pasche? E lui: Lait in citât li di un e disêi: Il Mestri al dîs: E je rivade la mê ore. O volarès fâ la Pasche insiemi cui miei dissepui li di te. I dissepui a faserin come che ur veve ordenât Jesù e a prepararin la Pasche. Rivade la sere, al jere in taule cui 12. E biel che a mangjavin ul disè: Us al dîs in veretât, un di vuatris mi tradissarà. E lôr, une vore avilîts, a scomençarin a dî un daûr l'altri: Soio forsit jo, Signôr? E lui: Chel che al à metude la man cun me tal plat, chel mi tradissarà. Propit, il Fi dal om si 'nt va, come che al è scrit sul so cont. Ma puar mai lui chel che al tradis il Fi dal om. Al sarès stât miei par chel om se nol fos gnancje mai nassût. Jude il traditôr i domandà: Soio forsit jo, Rabì? I dîs: Tu lu âs propit dit. Biel che a mangjavin, Jesù al cjapà il pan, al disè la preiere di benedizion, lu crevà, ur al dè ai siei dissepui e ur disè: Cjapait e mangjait, chest al è il gno cuarp. Po al cjapà il cjaliç, al ringrazià e ur passà disint: Beveint ducj. Di fat, chest al è il gno sanc tal plat, che al sarà spandût par une vore di lôr in remission dai pecjâts. Us al dîs: Di cumò indenant no bevarai di chest prodot de vît fin in chê dì che lu bevarai cun vuatris gnûf tal ream dal Pari gno. E dopo di vê cjantâts i salms, a jessirin fûr viers de Mont Ulive. Alore ur disè: Usgnot ducj vuatris o restarês scandulizâts par colpe mê. Al è scrit di fat: O bastonarai il pastôr e lis pioris dal trop si dispierdaran. Ma dopo che o sarai resurît, o larai devant di vuatris in Galilee. Pieri al cjape la peraule e i dîs: Se ancje ducj si scandulisaran par colpe tô, jo no, par mai. E Gjesù a lui: Tal dîs in veretât, cheste stesse gnot, prin ch'al cjanti il gjal, tu mi rinearâs trê voltis. E Pieri rispundè: Se ancje o ves di murî cun te, no ti rinearai gran. E ducj chei altris dissepui a diserin la stesse robe.